Sonunda aklına gelebildik. Sabahtan beri anlatmaya çalışıyorum mamam bitti diye. Elinde telefon, ilgilendiğin ettiğin yok bizle. Açlıktan öldüm. Bak karnım içine çöktü, gördün mü? Hayır yani nereden çıktı bu? Diyet maması, ölçülü verme, saatle verme falan. Sen benim mama kabımı dolu tut, ben istediğim zaman yerim canım. Dinleme o fofenklediğim betosunu bir daha. O nereden bilsin? Bana sorsan.